Mo gbọ́ ọmọ mẹ́ta ṣayé. Shaggy. Hey, hello, hello. How are you? Dem dey follow you talk, you dey do like assistant Jesus, abi? If I knack you two by two for spinal cord, you go enter menopause. Okay, okay. Dem don dey give you cream, abi? You say hello. Hi. You want to withdraw, abi? I want to open account. Be asking foolish question. Face your front. Ah, ah. Hey, auntie, which one come be that one? I just ask you only simple question, and you dey attack me like that. Say, okay, wait, is this I want toast you? You wey no fine. You wey be like amoeba, who want toast you? Me wey I just wan ask you whether you pass your JAMB. Because as you dey like this, you be like person wey never enter secondary school. Oga, do what you will withdraw, what you will withdraw. Leave that place o. Leave that place o. Hey, please, hey, please, don't step on me. You hear? Don't step on me. Who step on you? Who step on you? Let's step on our bros. You are shouting, shouting like hypertension there. Like somebody who have heart attack. You are very, very stupid. You're a very stupid man. Who stupid? Mo gbé, mo gbé, mo gbé. Is it me she tell stupid? Please, you jobless person. Why, if you don't have things to do, Oga, e be like say na you she dey follow talk, but me na settle am. Village people are following you. Guess you don't know. Oga, leave this one. Na this one dey like the village people dey follow am go withdraw. Ah. Village people that will follow you. Auntie, move on, jor. If you like, stay for there. What is it now? What is it? Auntie, leave that one. Are you not going to the front? Na so what, dem do toilet for mess? Na God save you sef. I for mess the one wey go give you heartburn. This is your mess that smell like soakaway. So, oga, wey withdraw, withdraw wetin? Lekki water. Wetin you dey withdraw? Wait, wetin you dey withdraw since? Your papa don die, dey withdraw your will. Swallow my ATM. I don't know how. You swallow your ATM. Why no go swallow your ATM? Why no go get money for bank? Comot for there. No more sufficient funds. It's not sufficient for you. So swallow. Shut up! You no get money for there. Why no go swallow your ATM? Comot, abi you wan copy my pin? You have agidi, that agidi you use it to withdraw today. Swallow it, swallow it, swallow it. So I'm lying against the machine ATM now. Shebi what happen? You swallow your ATM. Eh? Colleague, you swallow your ATM. No, e vomit it. Shebi I'm telling you that you swallow ATM. Oya, remove it now. Oh, which kind nonsense? And today na Friday. Auntie, na your turn. Eh, auntie. Sister. Well done o. Can you help us? Eh, maybe just, it's not much, just like 100 now, just to carry okada. Like. Two of you are mad. Imbeciles. 100 naira you can't give us. You do your ring like rim of tire. You can't give someone the 100 naira, ordinary 100 naira. No man now, jor. Which side you dey go? That down area. Like straight like this? Straight down, straight down. You are going straight, very good. You are going straight down too. That's how God do it. You are going same way. Same way. So you now, you have 50 now, so that you go enter napep, you go come lap me, so that we now go stay together. On my 50 naira. Eh. You are mad. On my 50 naira, I will lap you. You even say it with confidence. Sometimes you do, okay, how will we buy pure water now? If I use the 50 naira to enter, we not lap. How will we buy pure? You don't even, maybe you bring 10 naira, we buy pure water. You say, Oya, make we waka together now.